Maragoba engia omwanchu murigereria begetaseni kia Ndizi TV na kwariganire andonsi asogoto bwate kurwae Maragoba ya bono Chinsa ni Ikomi kerone ariganire kurugeiga ase studio nkumanye ayare agendete gokoreka ase orogongo rwa Gusii na Kenya ngima ekerabonongo kugania obe na inche goika omwerio ase barimo gotobwata gwetera ase nchira ye mitandao na otorebona Ndizi TV News Digital abone nsemo ya Facebook na baigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube na inderende na bogo tweet at Ndizi TV News osoto bwate wetera ase website ya www.ndizitv.or.ke osoto me SMS ya wetera ase nchira ya SMS wetera ase namba yesi mibotambe ere ase TV yao chitarikini komine yemo mutenyino yo komina kabere omwaka no yubwechiri wibere na merongo ebere nebere chinga kibono omurai bwense Dr. William Ruto abarai korwa sobomo bwa Kenya kwanza banyareko babagusangana ba Kristo korwa ase county ya Nyandarua abwase balire chira chinyinge bunanakia serikali ya Kenya kwanza ero beretie gwikirania chira yalierete aba Kenya chinga ki balenge koligia chikura ayo mnaenda mango mwancho moligereria asenchira yo bwenge ngogo sabobe na inche goikomo elio na inde nkwira nanda segeke kekerosyo egera nkomanya yo mnaenda mange asenchira yo bwenge Ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita no lia tokubwatera na komo goika asense moje bimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta toyacha kyo mwancho moligereria korwase county ya Kisii abwase nsemo yabamenyi korwase county yobeso kirie na komoboria omo senator we county ya Kisii Richard Mumaima Onyonka weikirania egasia ebuno mo senator na gotiga komo machia omo governor we county ya Kisii Paul Simbarati abwase ba moboririe na matuka make omo governor Beirabisi na igotara kora imocholinde lionsi kolende nigagendrete kwarega na korosia obisiae anigagocha magega yomo senator Onyonka na barai korwase chibunge cha kitutu cha South na kitutu cha North baumeranete litukuligoro abwase bagi keretie oborai bwaye Paul Simbarati na komobolia anyare kobaga kwikiraneria abamenyi bechibunge echo ibere ama genderero niga abamenyi abo bakoragwa no mwigereria Thompson Osoro bamobolirie Onyonka kobomotoereru na komo governor chinga kichinyororo egeranya ariko baga gwikirania magenderero asabamenyi bonsi be county ya Kisii boigo nigo bamobolirie Onyonka gotiga obukinyomba egento kende senator ntomanyete inga egasia senator no koroba site ntuntorago kan no kwarero bocha bole Kisii county kuikokoro okolega siyeta kero okoro mnesheria goteba lakini rende egento tutagete ntorora kogotetea e community ya moyoka oteteji community chinde chonspi because egente kegia verification of certificates igase county government ya Kisii igondo chegabana tarateba taraba specific na muntu tayo butiru alisi mwari gukwana muinari muntu tayo butiru muntu tayo tenete gugari ese meeting eri motebeiga omonto oyo nere simba abutire kurwe county government konyo aro mokoli bwegazi bwe county government ya Kisii lakini mwamubutire nero teto komana nkwa mwabegete monto onde bwensiali mwabwate list eri abantu bande babutire kurwe county government ando borai bwa Simbarati Omorai bwense Dr. William Ruto na barai korwa sobomo bwa Kenya kwanza mbaikirana ase county ya Nyandarua abwase basangana ba Kristo asomo basobono Dr. Ruto nigo alire eira yogo cha wikirania magendereronsi aliateneine ase county ya Nyandarua na boigo ase nse ya Kenya ngima abwasa sabiro kwa wachingaki egere aikiranie alionsi aliereta ba Kenya chingaki chichi campaign Ruto boigo nigarure eira abwase atebire buna stadium ase county Nyandarua nechia kwa gacho bwango igabu nenchera ya mayogo kinya ebirengo bye chigosori ase county hiyo. Mienu ya Nyandarua hapa najua mmeshughulikia kwa kiasi
tutawapatia pesa ya kujenga sasa hiyo stadium. Actually sisi wenyewe tutajenga hiyo stadium. Na naamini ya kwamba tukirudi siku ile tutakuja hapa Nyandarua kufanya sherehe ya kitaifa, tutafanya ndani ya hiyo stadium. Na bwana badilisha, usingoje Gor Mahia, tuanze kutengeneza team ya Nyandarua. Kama itaitwa Nyandarua Stars ama itaitwa sijui nini, ianze kucheza kwa hiyo kiwanja. Kwa sababu tumekubaliana mambo ya michezo tutaanza kutoka grassroots. Tumejitoa kwa ile shida tulikuwa nayo na FIFA, na sasa tuko tayari. Tutakuwa na competition inter-county. Sasa anzeni kupanga timu ya Nyandarua. Si ndio? Chingakiecho omoraibu abange ase bunge Kimani Chungwa oyobo igoro mabunge bwe bunge ya Kikuyu nigo amotogiro omoraibu ense Dr. William Ruto asobora yobya nakogendera goikirania amaganio asaba Kenya asaba igatogiro omoroberio o Hustler Fund oyogendete gokonya abakenya bange asaba igo arireira na goteba barabwo bune bunge ya 13 mbagendere komosira Dr. Ruto asogwikirania chi agenda amonechi manifesto asaba menyi bense ya Kenya. Sio mtu wa kuogopa kuambiwa useme yale unawatendea wa Kenya na kuonyesha unawafanyia nini na pesa zao. Na ndio maana umesema hata hicho cheo sio cheo ya mtu. Najua kuna mtu amekuwa na anapewa hiyo anaita sweet deal kwa magazeti ati ili asikosoe serikali yako. Wewe huogopi kukosolewa sababu unajua kukosolewa ni kuboresha Kenya. Na hiyo Mheshimiwa Rais, nataka nikushukuru na nikuambie sisi kwa bunge tutasimama na wewe kuendesha ile agenda ya serikali yako Mheshimiwa Rais. Chingakiecho boigo mwanchu murigereria ase omoyego yoweriskolia lero koreka ase county ya Nyandarua nigo ababunge korwa ase nsemeyo boigo bamotogi omoraibu ense Dr. William Ruto aso kubakorera abakenya amagenderero ao ayononye batebire kagenderete komochigwa na bali bakwamiria serikali ayona chekogera Dr. William Ruto abekomokia na koenekia buna abakenya bagokeire obokoreri bwaye. Chingakiecho nigo bamotogire omoraibu ense ase okobwatesia engana yokorigia korosia chiabisi che serikali ase bali bakwamiria serikali anene omoraibu kiama kia ODM Raila Odinga amo nababwatani korwa Azimio la Umoja One Kenya abo barachie korigereria ngana kia serikali egendrete korwa bokoreri ase abakenya. Mmesikia naitwa Michael Mushera, mbunge wa Orojororok. Rais, tunakushukuru sana. Today is a Thanksgiving Day. We thank you. Umeona ni vizuri uchague Nyandarua siku ya leo of opposition. Your Excellency, unajua your predecessors wamejaribu kuleta yule mzee kwa serikali and it failed. The late Moi Kibaki alileta huyo mzee kwa serikali ya nusu mkate, it failed. Rais Uhuru Kenyatta akamuleta kwa handshake, it failed. Na mimi naona unajua huyu mzee sana. Umeamua tumtengeneze office leader of official opposition. Because if you do the same thing all the time, you will get the same results. Sasa tukimweka pale opposition, you'll be able to check the government. And this is in line with what you said, that you want a strong opposition to check this government. Because you have nothing to hide. And this is also going to strengthen our democracy. Ensemo yabarimi aiga Kenya nigo beso kirie na kwamiria engana ya GMO aibuo korengana na barabwo batebire eyo ne chigosalia emegondo yabarimi aiga Kenya asabo igo batebire GMO teringia asobotumeki afya gosasobotumeki ase obachenu bwa mwanyabantu nigo boigo batebire ense ya Kenya nigebwa tendagere isaine
serikali esokorwa libaga gochia asabalemi korwa chinsemo ao anene bono ni chingaki chirigesa echichigenderete asabalemi ao ase ense ya Kenya nigo boigo batebire nonya nabo mbaburetigwe birengereri byabo buna balemi elio kogenderera gwanchirana engane yo ya GMO nigo boigo baburire serikali gotuguterare omorobelio yo GMO kwa sababu tunajua madhara yake kwa afya ni makubwa kushinda manufaa. Hasa kwa mazingira yetu tunajua GMO itakuja kudhuru hata ile mbegu yetu ya kiasili ambayo tulikuwa tunakuza, na kwa hivyo tunasema kwa sauti moja hatutaki GMO. Hata katiba yenyewe inasema kila mwananchi ana haki ya kujua kile anakula na ana haki ya kuchagua kile anakula. Kwa sababu sisi tunajua madhara ya GMO. Kama kuna siri ya kibiashara ama kimanufaa kwa kisiasa, tunasema consumer ambaye ni mwananchi wa kawaida kwanza ajulishwe through public participation, tujue GMO ni nini na ajue GMO ni nini, alafu apatiwe fursa ya kuchagua kile ambacho angetaka kukula. Na baorokia abuo konye bakonyora maigelio korwa somorobelio madarasa Early Childhood Program oyogo sirwa ne kiombekia Aga Khan Foundation nigo bagenderera konyora amaigelia yo nse yo morobelio boigo omoya OCBC abokorengana nabateneneri bo morobelio yo batebire kerenga nogo kinia chisemi asense ya Kenya ekwene kiwabuna omorobelio omoya OCBC no chiakogenderera sense ya Kenya kulingana na bateneneri abo nigo batebire tali Kenya yoka gusetalia aborokia kurwa sense ya Kenya yoka abo bakonyoro bakonyi na maigelio kurwa se omorobelio yo wekiombe kia Aga Khan Foundation kulende kurwa se Chinsa chinde buna Tanzania Uganda amone Chinsa chinde abo batebire balene kerenga kyo gukinia chisemi mono ase Chinsa chorogongo rwa Africa of the national boards from 3 nations, Kenya, Tanzania, and Uganda, plus members who are versed in education, that is educational expertise, in especially, of course, ECD, and also who have the cultural background and knowledge of East African culture, beginning with the coast, which is Swahili culture. There was a period when we had a lot of attrition. That is, our teachers, after being trained, were being poached by schools which were being established, by government schools later on, etc. And we were very happy about that because we felt that it was our approach which is now getting into the government, etc., these other areas. The program has really evolved from what it was, from being community, and now we are glad that the county government is also coming in to give a hand. And we are really looking forward to partnerships. Mwanchu muligereria chideka ni 13 cha butukire maega ya Chinsa Ikomi chimaragoba ya bono na bondo chinganongo ikero mwelio bomangana maja asenchira yo bwenge kolende to baisa komocha kerekoraga ensa eyemone Chinsa isato chibutuko bwarero no chikonyora yo amananda mange asenchira yo boikeranu ekiagera oyo minto Evelyn Osero nigagendete oko yariganeria asenchira yo boikeranu no boigo abaliki baito korwa sichinsemo ao nigo bali ase Chinsa mecho kwene kya bunango cyuruko yanyora senchira yo boikeranu ekerekoraga Chinsa echo nago tebirie mwancho muligereria karoto ikire asomoyega bwe Christmas no kwareganya mwako moya bwe 2023 abana mbarororo na barabuo batabuati abaiboli babo abo bago chakogoka na barabuo chinga kichomoyega bwe Christmas nagikiagarire egataseni kya Ndizi TV kierure egere kibwaterane amonayo mwancho muligereria asokorwa ebitoki asokorwa ke wakende gionsi egere bachikunyura abana korwa ase keumbu Holiness Children's Home banyara ko babakogoka na barabuo bunamba bwata abantu bakubasira chitariki 15 cy'umutinyo yoiga egetaseni kya Ndizi TV inkegende gusanga nabanabo asebono twakoburiye aye uno mwanchu murigereria orete kende gionsi kiliobwate asokuro bokonyi
gochia saba nabo kero kende no bwate ndagira no bwate chianga no bwate chibesa chao nabo gochituma gochia se paybill number eyo gochikorora abo ase TV yao chinga kina kolire amangana maya korugaiga ase studio korera nyoko bwate ndagira ko bwate chianga nabo gochireta emasemo goikasa magacha manene a Brighton apartment eyo gotoka igase chiobisi cheito chinene aiga ase para enene ya Kisii nyakoe abona okoreta egere tunyare ko batogo konya abana bwo chintakana na kirabia ekero ukorwa nigo kogendera konyora amaseseni gobona tobisa konyorwa leta kerio bwate goika ase getaseni kia wanchite kia Ndizi TV aiga samagacha manene a new Brighton apartment ngwa kangambia mono asibali mwensi mogendete ko bwatia mangana maya senchira yobwenge Eric Baraza akomanya buna nagendrete ko bwatia amangana maya chinga kibale asensemo ya tinga ekero bali nabamwabo Cyrus Baraza Gerard Kireki John Baraza amo nabanda bange abagendrete gusanga nabamwabo ase nyumba yo Morisia Magara Sablon biamono sana asoko gendra ko bwatia maya Chinsa Ikomi korwanda onsi ase mugoto bwate korwa togwakanga biamono kirage na mwensi bali mwato bwatire wetera asenchira ye mitandao olito bwatira nakomo korwa sensemo yebimanyerelyo nigakoro kwa Joshua Auta nyora chikoraga 11 igoro mwanchu murigereria omorobelyo bwemisa Jumapili kogocherora senchira yo wekiranu ekero yo mintomo kogoti Joseph agendete kuyarigania senchira ya bene egerabe ke Jumapili yao evento ereru enyansu chinga kibono kwarure ase kelisia ogendete gotimoka abo ase enyumba yao ngwakangambia mono kigima asoko gendera gotobwatia nche nigonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas. Television ya Ndizi TV nigo yabwatranire na Kiumbu Holiness Children's Home iliyogo korentera umurubili basugusira abana chintakana